asa manotong nganang da dia be hami madok mauliate tuho aliamana badia de batana sun hinagogo jalan manotong ai di pesta hatu dubuna di batari daun ibana do dirina gabi jolma laos mulai mengulu di tonga-tonga nami habage hehon nasa naung tinggal hian lau pai baruhon sadok hasiang anon uhud majauh hami kabar dosa masuk tungolu nai baru di harajomu di bahini rapo nakasuru-suruan rapo parang parbanua kijang hupasang apami maho mahite na mangidehon. Nasa habadion atong hupang idohami perbadiay mga silunamion marite gogon ito din asa mubadihami gabi daging do mudar ni Tuhan nami Yesus Kristus di borngi maroti di panleot tuak kasisian na huhut madok jalo hamu jala pangan hamu ma ayo do dagiku na pinasahat humokop hamu pangumuman. Dilo mo siya mauliate, di pasama itu akasi siyan na madok. Jalo hamu sudah mahamu minum siyanon, oma panginuman na marisi mudarhu, mudar padpadanan ni padanay baru jalan na manotong, nani usehon humoko pamudohot na torok bahin hasisani dosa. So ni maulahu kamu bahin parningotan diaw. Atong huhumarningot hamamate dohot haheheo ni Kristus usabaw kami do tuhali amang roti hang dua do panginuman haluanon maduk maliati hami alanu nga di patamaho hami jong dia lupamu upang ido hami asa hami nang majalo daging no mudar ni Kristus di pasada tu di purbadiai gabe mangsom alemang pasu-pasu mahuriam nama serak dilihat tanokon sabay masalam tabba holong nama seolong di hami rapon paus nami Franciscus do uskup nami Cornelius Sipayung do sude parhadaro ni huriam nang saluhupna ruas na hina holongamu tatangyakon keluarga tanong parjolo marujung di bagas selatan ada padua malit Tuhan opung nami songsonia ke keluarga nang parjolo ni joum tujolom di bagas padidion nunga mate ibana rapon Kristus atong sayloas ma nasida gehe rapon Kristus akan nasotar di lupe ang dia manasida li Tuhan mangulaon akan nadinggan gabi pilihan Tuhan padua manang akka dongan nami akan naporseado sudi tahe akan naung moding sayleho matu nasida do tu sudi dongan naung moding di bagasak Kristus pada dianan nasonang saya si maroham tu nasida jako manasida tu bagasan apuamu aliamang sudero hay mangido asin ni roham asa doho tami marjabar di hatuan na manotong rapo Santa Maria nasuha bubuhan ini di debata rapo Santo Joseph rapo nakapostel do sude hal na badia natong mangulu di bagasan holongmu saya luas mahami mamuji pasang apon ho sahat tuho ale bata amana sun hinagogo di bagasan hasadaun nito di porbadia nasa sobadot hamuliaun saro di saleleng ni leleng na amin.
yang songon na niajakon ni Tuhatta. Ama nami na di bawang sabi nurbadi yang makuatmu. Saya rumah saya saud malomon di bantuan ijang-ijang lema tuhami sedang singa kembali jarak sama-sama nami sama nami bisa pasal kami siap pangago ali amang padua mahami siap pangago sian nasana jahat dohot hasusan leo madamem dingolu namion urupi hami marite asini roham agia totong nian ia siat dosa jala sidin sian nasa gauran sai hubai bai mahami matua nahi nirimi dot haroroni Jesus Kristus si palua hami ai hodona kuna marajaon dot agogon dot hasamahon rodi sareleng nilelengna ali Tuhan Yesus Kristus didoko uju itu akapostelmu dami do tinggal di hamu dami ko do huleo tuamu upangi do hami saya unang majujur akadosa nami alai bereng maha porsian ni huriam atong pergugui mahami asa mangolu di bagasan hasadaw na sitong hopartu nahi nalo mohommu ay hodo parhitian nami nuaing rodi sa leleng ni leleng na amen dami ni tuhatay ma madong ali hamu totong jalai hamu tidak mana biru-biru di debatan membuat dosa ni portibion martua mahitana ni arahut tu haruan ni anak biru-birui ale Tuhan nasama mata polvo ale do mata sabi jadi asma kosong Amin. Baris dua kan enggak? Nomor 2 berapa kecil?
Gan basa nang hurasi hami poti ni opung nami nagtutwa nami song-songon ni ito nami dito asa gabi bagas inganan na sida dami suhot to dalam maktohap di ngulu na sariling ni liling na nang hurasi hami na sida
nang udah upay kami ang dia magabi dengan nami partang yang nasida songon napasahat dupa na khusus na martipul nakot tujolong pasahat alu-alu nami jalan na ubaga sali Tuhan gabi opung nami partang yang nasida itu nami partang yang nasida Tuhami salubna keluarga. Amang katinggan basa moliato basa tami tuho ala disuruho anakmu tupor tibion ala ditopaho opung nami do keluarga do kana toras nami ito nami suang-suangni ang ginibang gibong ng parjolo di jauho jala sonari huingot tami nasida nang di pasada nasida diinganan bagas nasida baju napir ang giya matong hading garun nasida tua ka pinoparna asa di pangarap tua manang na tinggal di huta pe tong sibay na dinggan napatudu harajomu alamang padinggan basa pasu-pasu hami salu na pasu-pasu akadongan naro tu bagason marite Kristus si palua hami amen Tuhan imadongani hamuna namamu pelindungan Tuhani debatana sunhina gugoima mamasu-masu hamuna amadohot anak dohot todi porbadia jailam na dia opung boru nebaho suang-suang niya kadong saluhut na ulon ekaristi matangi yang moliate tu debata ala ni nasida do hasada ni rohana sida ulon ekaristi natal biobason nunga sunbe taulahum mahatani Tuhan dingoluta si galupari moliate ma di debata Salam tulang, bulan kedua. Itu panggil kami bahar nurajai, iman dimakai hei buru nami, asubuk kami
Akka pistu nomor tongan alam so ni mera nami raja nami tu hula-hula nami raja sinurat. Molat apa dipertikin ron ni magut narion neng marut tama sasarini na poro nami on tu bugun yalaman anggi manon na inapor ketika sejago tiur-tiur di dongan itu kita satu bugun yalaman gue saya tamu sudah katneparna ya hami sian hami hula-hula martami nagumo sudah hami asa totok kita diramu itu di bakasajamna sumurungi asa martami sona kita nos cena mau ke saat mujungi sore masa kami hula-hula sinura martang manati butima Mulai tema tulang. oke ada Patrick. Wala nung juga. Itu. Ya, pegang nanya. Ayo sahabat. Bisa nanya sahabat. Kamu lihat dulu deh. Ini langsung. Oke. Nama Jujung Bapak udah Opi Dulio. Mantap, suster. oke Ito Grace Majujung Bapak udah Opi David. Tanya sahabat. Mak, iya sahabat. Ito ya sahabat Majujung Opungelo baru. Tunggu itu lagi dipanggil. Tiup, nyon, dia punya pegang pet. Itu Ance Majujung Opungelo doli. Anggon tersultan terlibat. Opung Martinus baru sinurat. Nama Jujung Ito Sirai. Opung Martinus Naria. Nama Jujung Naporu Sirumpi. siap warna beda Jadi nunggu di pasar kami akka laman-laman tulang tongma biro hamu hami akka geleng. kami mau ras kan marto siap kan las marhamuna senggiat ulus na pinasa ni uluna tinggal si parang gong yang betul dia teh nasihat mari hamu je marate mak je izon pasatama perjulo makan itu perjulo Kalau kumau. Pintu-pintu untuk. Ya. Lihat jalan. Mana menjual yang Jadi ala nausikau. Menghadap hula-hula. Menghadap hula-hula. Iya. Oke. Oke. Dengar pada baik, dengar pada baik. Iya. Itu rumah pastor. Iya. Jadi berhudut mulai serong masih. Ka ama di julu. Iya. Ila di buri.
Iya. Huria, asa ibuka ma ulat to. Pemula di Huria. Di bagasan luarnya madot anak dotot di Borbadia. Amin. Hamu wakadongan nama siaholongat kita di Manogoton akka keluarga niamat tado inatta naumajul nihita salhukma keluarga hasuhuton suang somoni nang akka hula-hula hahanggi dot boru napungun wae di alamanon kapor siau tu di bata do anakna Yesus Kristus di bagasan hapor siau di tot di Borbadia mau mangadokon sada ulaon pesta pangokalon holi ima patuluhon hormata tuakana tua-tuata opungta orang tuat saluhukma akan ang parjolo nang bidu di bata pesta hita sadarion di soppe taulahod do kadde naolo hita kasangapur naturasna naturasta so padok ni patik paubatoni pasangap naturasna ima tutu sayang dia mamar hita ulaon di bata pasu-pasu natu hita asa ni pasti ta sendiri pidok parta lau mangulau pesta pangokalot kulion saidao ma abatabat sairo parsauliat tu hita tu joloanon alai talumobi asa anggiat marhide ulaonon taingo mananyat kon naturasta opung ta sude keluarga asa miat dilabung di debata di hasonangan ni salileng ni lilengna jadahida penaing maniasa tusi mauliati dohon nami tu hasuhuton ala ulaonon dibuka marhide aturan di parhuriaon dan hidupkan di pangulani huria saya debata mamasong hati kita debata nasudhina goguima mamasong kita ama dot anak dot di Borbadia martang yang maitang ale debata tatak mahami namar pungon romaho tu bagasan hami ay didok horo di dia adong marpungu dua tolu halak di bagasan guarbu di tonga-tonga nasida doau marpungu do hami di son jala di bagasan hapor siaon jala marhahi pason hami mangulahon ulaonon ima pesta pangot alokoli pinoparni opujailam nadia burubaho padao mana sahabat-sahabat parsalisiah do ungut-ungut leo matuhami rohadame asa di bagasan hadame ok kami mangulahon ulaonon ido tamiang pangiduan nami marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Jahau sia surat ni Apostol Paulus turia Rom. Hamu alia kadongan ay galup hita
dang mangolu hita di dirita, jalalaus ganuk hita, dang mate di dirita. Ay mangolu pe hita mangolu itu hanido, jala mate pe hita mate di Tuhanido. Asa mangolu malang mate pe hita, tongdo di Tuhani hita. Ay ido bain na mate Kristus dalam lak mangolu. Asa ibana Tuhan yakka na mate nang akka na mangolu. Yaho, buasa sa ihumamu dongammu, buasa hu roham mida dongammu. Ay hita sa suli pagangsawan na dosogot, tuadopan ni kabangsa ni debata. Sa lima kata ni Tuhan. Tarimangi kata ni Tuhani satokin di bagasa rohata. So nari tapata ma tangiang pangiduata. Pasakatan nami do akka tangiang nami tuadu pamu. Tangihom ma akka tangiang pangiduan namion. Ang paking gabasa mole ate pasatami tuho ala oloho gabe jolma song kami di potibion. Jalau pestau kami dui ditiki na talon. Oloho gabi jolma asa masih ajar kami sian abadiomu jala masih ajar kami sian naoloho manesa dosa nami upang idu kami tu wali Tuhan pasu-pasu ma ulaunon asa gabi ulaun natar pasu-pasu kobar tuka porsian nami pasu-pasu akka rohana ulina denggan na pinat dunia akka keluarga na dua-dua nami asa tabah malo kami hormat marhula-hula elek marboru jala manak marhaha maranggi mardongan tubuh asa tadi dah tutu kami na marsi haholongan molati oleh Tuhan Allah hipas aka keluarga saluhuna sahat diingananon dungani nasida tutong jala terlubobi pasu-pasu akan na tuwa nami na manuturi ulaw non asa gabi tinggan pasu-pasu ali Tuhan Arion asa gabi ari natar pasu-pasu na buing oton nami saliling ningudu nami marningot na adong hea di suan hasadaon panakukon saring-saring di opung na dua-dua nami ya di basa-basa okot nasida hadameon nasumurung tarlumobi hanguluan nasaliling nilelengnan gabe dongan nami nasida martangiang mamasu-masu akapinok parnasida martangi yang mahita kami hormat nami tetong do kami di paranguluan namion marha boruson holak do sabing sonari tapasada matang yang tay ramat do mahidatang yang amanami amanami tidak saya berbuat yang makwamu saya maharadaunmu saya sahabat malomong di belakang semua dan belakang hijab leho matu kami selewat sepanjang nami segalupari jelas sisa masalah nami semua padesa nami bisa yang kepasaran kami Lungi menangkirin kami pengunjungan alai kedua sepamaku. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan ama nasun basa Tuhodo pasat kami naturas nami opung nami saluhut keluarga nami naung dia lapo. Jalan naung tinobus ni Yesus Kristus. Lunga ditopaho nasida. Jala di bain hongolu ditikki di perkilion nasida. To napuna saluhutna. Suang somoni badan do to dini zolma. Kupangido kami tuho lehon mangulu nasaleng leleng natu nasida. Sayang giat manasida maringanan di bagasat dame. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Hamus unang maolo hamu di bawah to ulaun hasipili bebuon. Alana nunga terjauh hamu tuhara jaun di debata. Ido alana asa dina mangulaun-ulaun nok kita. Ketong do kita di bagasan hapor siaut tu debata.
do Yesus Kristus na manus kita, do tutod di perbadia na pabadiahon kita, mangihutor ruh-ruh di parpuriaon, dan apalagi orai mapainulaw si songonon, asal madiulaw di bagasa ruh-ruh ha Kristenon, alana di na namarulaw kita, halak Kristen do kita, halak Katolik. Alanya gawahan nami satu ngadong nama buat ulaw marhide ulaw akan asing manang hasi pilibiguan. Sayang dia mari bata mano madongani kita saluhut na butima tatutup perpungaton di bagasa keluarga mado anak doto di borbadia. Amin mari terima kita. Alam ngasiko pitanwaing hudul di buku di alaman namarapang namarjual pangantaran ni anak pangebasan di Borun. Alani hami siap kasuutor raja nami neng mamukka mahidayat kaulau. Ada tatong do kami mangido panuturian tu hamu kadaupung salu. Ati ado anu kurang sikopa misi anak ka pahupumuna ibeberemuna pinubus itu di munaon. Rani do kami tuturan dia kerajai. Ada sawarong Maria raja nami molenum sada tahita. Inam kubah kami ima saring-saring ya kampung nami dori do opung nami boru. Marpangido maniak kami raja nami molenum sada tahita. Perjulu mahu pasatami. Sopa Tuhan maka daupung namar tohonan ibartikia sadarion dung sikobi ang raja nami ujalo hami ma akada nahubar tu na dua-dua nami songoni mana raja nami pangiduan tuhamuna salu akada daupung wah raja nami yang berjawab dulu martu koto salah kudi adat na parturi kompeng di kota maulana koto hami na termobi habisian parbona munai mau tabarik parjulu dunian Alhamdulillah sebagai bulan amat pasahatur nami manena hopar tua membaru nami baru kehidupan non baik kamu mah sopamu tak sopan di mana membaru siap kami tabari wadah salut nung ngapir tahat nami lau mangulau nak kaulat ton moro par tu panuturin yang kadaupung kami pe sianak kami nubus terdumu radiru kami raja nami atau melewati na perjole bayi ida opung opung nami opung jailam doli naria ima natinapin ni rajai opung nami segala rumah bitu alani raja nami hobar tu natahatai titik kitong raja kasong dia be hobar nang panuturennya hamu akada opung salutna kujalo hami ma sorongon tapin ni ibebere muna boleh kami ibu orang ni amang buru nami nainan oku jelang ngadiak ima namangalap na buru nami buru ni baho di hari hawa namang buru kami na tadi di Simalungun naura untuk kami adat na di Pasugiton lain dulu lain luar takas berpanggido kami siap kami bunani hari muna di aturan eka parada itu adalah pasahaton ulus tapin sadama nabui pasahaton nami kan itu memburu ida raja nami jadi lastuisi pasahaton itu memburu lebih baca lahoras nung ngaku baik kami tohonan na raja nami inaman jujung opung nami ima among boru nami isu pasah raja jadi semua lima dia memburu oma panapin ni opung muna apalo opu jailam da nadia namang alat nempurnai baho las marunang buru te masyakan pun narimu sagala sidubuti masyakan mau dia ate raja nami dari jala horas nama jujung jalo nama tohonan opung jailam buru nai baho ima nai baho sihat raja nami now nama jalo dato opung nami buru ima opung jailam buru nai baho las nama jujung nama jalo nama tohoran raja ini bawa sihat bersama roha setelah itu lah atau itulah nak kami pe parporamu naik bahu tapar si maguting ya betul roha napa sahabat anak nampar tu naporu nami ima diarak yang memboru nami menjadi dalam duli jadi mau untuk sorope amang boru nabuli pasahat kami disogok di areon pak lasmaro kamu ima to hata siap kami siap lapo siap laporu nami buru nai baho dua anak dia mengboru nai punjai jam
dia, modern. Sali basatu nama tulok. Ya. Oke nanti. Oke. Tu opung nami pujawana dori nadia. Nama napin Tom Rajai Naibau Tabaring nama Jujung Habian. Raja Pakaris. Ada orang suruh kami hata nami. Pama kami Tom Masya di sana. Kita di Pugu Nialaman. Panarsarannya Nakon. Panarsaran di Bogor. Parmiaman di Danak. Parempasar Nina Dodua. Hamisian Opunguna. Imam Angborunami, Munina Borunami, Abu Zailam, Imam At-Tawala. Ada dua luhani tubuhnya Opungami. Opung Pabaga Masyakangan, Opung Ulema nomor 2, Imai Botoni, Opungani Nahuhamu. Atau siap kami Amang Boru Dota Mona Boru nakin ngai pasahat tupini na Borunami Opung Zailam baru kami manusia berduahon di sana pasahat kami somon ulus topi ulus tapin anggiak ma di basu-basu tuhata manapin nauli ma di Abu Salud pinopangnya Amang Borunami dohot na Borunami salud ma dari pauku. Jadi apa yang baru, mulai rukna dua, mulai pe tak kapal mana tipis, kapal tak pola pujiun, tipis tak pola setiap tahun. Alai pasu-pasu di Tuhan sama, nak ini buka uria, ima tata arwa manda, tak disuruh tahat tuh yang dikarat, pasang tami mau stopion, tuh sih mau pasang tuh naga mengurus. Gabe horas. Kamu saya tua punjawana baru sinura. Nama Sahator Rajai Sinura, nama Jaro Gurning. Dan dibuang di bagasan Lasmirohan. Nama Juro kaum boru Lasrohanami. Dihasadoni rohamuna. Ima na pobak mo na kasaring-saring na borunami na perjuli dohot amang borunami. Alay tak kasih botohami. Bolo na Borunami tapi saham garit so dia beli pasangan naga kamang buru las marohamuna setapin nauli naringgem mai tuhamu salut koparan di na Borunami nah so dia beli baru akamang Borunami las marohamuna nama calo idea sama di zon norakas di kami julu nami iba saring-saring ni akamang boru nami akamang boru kali takas dulu botoho bolo tulangmu arapamu alai sarupa di akamang boru dak tulangna anaknya tulangna marpopuna di zon cocok kami hula-hulang mewakili betok kami ibu hari sutura kami tungi malas di rohanami di tiki-tikinan salpu hirim do rohanami yang madogong fak kapoparami mana pilopusnya ketutinami alai dingok do ia kenapa sangat pon nedotuan alani mampu asoba roa tapi oparmi maradokok kami alanima las rohana medio pasong mariye tu tinani nak somali menyasar luhut tiap tapo paramo amang bola tanah burju agia terpasu-pasu marhidegon hatanami potong subari bata asogabot akka nani luluan ni akka pinopos itu tinani mar pinoparmo na somo dia be akka topi lebek pasar tami topi na ulimo dohot naninggan sa lubut iya ka propalam jadi sama ni masak nyata bagi doang kalau sakit naik dia dong berlumogi na parjolo dokonokku tuho amang boruku opung Martinus do linaria
Dison rohani hula-hula muna na patudun lasmi rohanami ima didang mupok kapeho ibagasa tikyon ada rida sama nidok ni na dua-dua sehari tubuh 2 hari masuk hari mau jadi tokinai lapata tokon niya kapino parmon mau ima tutap nabiko duga dunapil asang giat tujulan narion Marhite kang yang namin dia kahula-hulan. Asa takut maria kapino parmosa lu dia dibor sang dia preber kali dia apa waktu. Takut apa pembadian, takut apa kuratan. Kang yang muna terlungo video pengertian doli sudah selalu kino parmos. Bola pito sama ni. Ata nami langsung masasaha ko. Oke, langsung. Tu bilang kaman doa, tulang. Sang sama dino dan tusan. Sama dino, oke. Sama dino. Baik. Iya. Baru opung elo doli. Iya, opung elo doli. Setelah dia saya berjuda kamangna. Pan pasatamu opung elo doli. Setelah video like-ku. Kami. Turah. Nomor si orang satu. May baho tabarik. Na manapin dainang opung elo baru. No. Ora di mali kasaruna. Dihamu amang borunami. Na borunami dulu disaluhut na mahamu na umasanabihan. Gabi bilang. Masailas roha. Di Batikyanon molo pinikiran dan dapot na binatikina. Alay mungkin sehari dijaga hamunga akan kerebota. Kami bebas dulu kami di sini. Alay marhiteo namang guru dinam seratahimu. Mabayan arit tumarkan ebaw tabar lima opung elo guru. Matam yang mahami lupa debata marhiteo ulaw di Batikyanon. Saya dileo mahahi pason. Dahu masahit at atong dibagasan ang kalas ni Roy Tatotok. Mamuti doon pasang ako barang anak teribata. Jadi malam sorope ulus tapit barang ulus tupi las marohani akadamang do dainang salunat bisa mapatason nyo awan. Ano teman? Nyo baik sudah namin do ibutan namin. Jarawan apur. Oke. Jadi cuma 5 amang. 5. Sinurat 5 tung opung gabit dari yang Boleh ang baru. Masih kon kata nabi nama napil na dua nabi opung Julio Doli nariak toma ragai sinurat Gabi. roh habutson Ya kena menguliti nauli dagingnya. Pakas dari botohani akan memburung bolo amburunani opung Julio. Dawak dulu hidup dunia kami. Jadi boleh semanipe di pasar kami. Sobat pini amang borongani, las marohani akamang borongani, terlumuri seluruh biaka ebejanani. Nah sobat dia biong akamang borong pungsilio las maroham calma. Sekali peperan itu akmo, butibat, pasang apa? Tu na tu nabi opung Julio baru mani upasatami tu rajai mani ala sebenarnya kita para senior ada pembuktian kesatuan dihamu peparannya kaupungan terima yang akan sokong. Ini bukan suatu pekerjaan yang ringan, tapi berkat Tuhan kalian bisa bersatu untuk menyatukan ini dalam suatu tubuh yang menggambarkan suatu kesatuan. Ini terlaksana dengan baik. Di songon hamiro, songon hula-hulamu margamani raja. Ima songon apalay botoni, somakmu, waktu Juli, kayak betul lah. kabar tu
ada naung banyak ada dua si julu kita kabupaten kami dison dibawakan lalu topi mangwarno mulai didefinisi oleh pengertian bahasa nasionalnya seolah topi dengan harapan manopi yang kasudi najing daun di tujuannya yo disuriam apa kopan mau guru dulu aku itu nampi sungguh guru keluar sadar-sadar pada hati bro asih marwani tuan boleh tuh kita mulai saya sudah belum terkenal ini sama nomor aktif suatu bintang matahari di dalam suatu kesatuan untuk menggambarkan kepada marga lain bahwa kita adalah satu koparan ukuahan kita ya opung jai dan peradaban anjir mah musuh dia kabeh nami lain ari mengguru nami sama linang naburu nami di pasu-pasu tujuan mulu tu kau pernah muita pasatan di kyo mulu menunggu tahu ulangmu omanamu nahu baik kami tujuan nah ulang lalu di hamba genggam macaron saat atau pasatan saya saat ada sama lagi jual jualannya koras maju terus oh dia ada tu lah oke sejarah ngopung teh upasanta memang saya turajai hula-hula nami sinaga imana martohonan tuang ibaru nami nahinan mama Beatrix sini nang mana si Beatrix mana sini baru Amang baru kami telah isun rolo hari udah murah sinaga obat tua buang dinaro hamuna tua tuan martabat kami imani Allah humang udah nauli udah neringkan kepala dipertakut ni katanya bidaha memang baru tepat natajong maring mitahi orang gugunan karena tepat dohamu naswalu na akan marang-marang dirat dohat pakaburumu dinaraho manggaho memang baru dipertikyanon Roma hami lain pasahaton ulos tapin ni guru nami iwoto nami kami marbinegi masahala ni guru nami iwoto nami naibete dinalaho mamasu-masu hamu pasa tupe dina pasahaton ulos tapin kami tu iwoto nami guru nami asa lain amari bekri bortu semua dia kena pasahat kami ulos tapin ni guru nami iwoto nami ima omak ni si Betri las yala Tuhan lain marang ngerti kape pahe muna sari-sari ni guru nami iwoto nami juga tuna birtu tanpa itu gok jalalas Tuhan nami uli dihamu hingga nami itu Betri nyuma ulos tapin ni oma kan mama oma pe koso kunain nama jaron bahasa itu bagurang mau asa suang ilu tu simalun darida warni oma dari bersubut tu akan dikit-dikit nanengro jadi anjan porken di garas ubasa tani ulos tapin ni oma kon Betri tuh las jalan rumah rohang berega sana mana pak taping dohot akaurus topi ni daw akara to namin
na berjolo si orang nami tu hamu terluba itu akan opung salut raja nami mana pindauli mana pindarenggam mai isuni paparan itu di munaon akabinu bus itu di munaon atau mau lihat mana bui pasatami ibarat kia sadari raja nami Roma hami pasat sobanami itu hamu akan opung salut alai anok kata ni dua itu akapung dan sudah burung dan sojakut jadi balia dan sudah adat do sopa marhula-hula moro paperan tanga pisu dia tuna sama dia raja nami alai matangga mah jejori mah pasatami perjulu mah sudah opung rajai segala rumah itu murah tidak baru nanti apa ini rajai naibao utabari lunga saat baru sah matu pujawara dori tong nanti napin ni rajai naibao utabari oke baru sah matu pujawara baru sinura nanti napin ni rajai sinura Samang se tuang puja kindori nadia nanti napin ni rajai sinura Samang se tuang puja wakil baru sinura nanti napin ni rajai sinura Samang se tuang pungelo dori nanti napin ni rajai tong sinura pungelo